Já, komið í sæl, Ævar Rafn Hafþórsson heiti ég. Ég 44 ára, ólsari. Ég flutti frá Ólafsvík þegar ég var 14 ára gamall. Missti faðir minn í sjóslysi þegar ég var 12 ára. Og mamma ákvað að flytja með mig og systir mín í bæinn til að koma okkur í gegnum framhaldsskóla. Það tókst. Ég útskrifaðist úr Fjölbraut í Garðabæ um tvítugt. En eftir það fór ég að vinna sem málari og hef verið verkamaður í nær 20 ár og þekki því byggingar bransan mjög vel. Í hruninu þá ákvaði ég að fara í háskólan og tók hagfræði og útskrifaðist með BA gráði í hagfræði 2013. Tók svo eitt ár í frí fyrir að vinna og fór svo í mastersnám í fjármálahagfræði þar sem ég útskrifaðist 2016. Í dag er ég í Kennaraháskólanum en ég að útskrifast í vor með diplóma í menntun framhaldsskólakennara. Í framhaldsnáminni hagfræði þá bar ég saman framleiðslugetu íslenska byggingariðnaðins við byggingariðnaðin í Noregi og það sem að útkoman var okkur frekar óhagstæði og í framhald af því hef ég verið að skrifa greinar um húsnæðis- og byggingamarkaðan á Íslandi og sóttist eftir því að taka þátt í stefnumótin innan Pírata þar sem við myndum taka húsnæðismál og skipulagsmál til endurskoðunar í borginni. Þessi fundi gengur mjög vel og erum við komin með mjög heildstæða stefnu í húsnæðismálum sem og skipulagsmálum. Í Kennaraháskólanum hef ég verið að stúdera svolítið mikið einelti sem ég hef verið í áfengum um einelti og áhættu hegðun ungmenna og hef verið að skoða greinar og lesa rannsóknir frá hinu Norðurlöndunum, sérstaklega Noregi og Svíþjóð, þar sem að samfélagslegur kostnaður af einelti er alveg gríðalegur. Og þetta er málefni sem ég vil taka inn í grunnskóla Reykjavíkur til og leggja mikla áherslu á forvarnir. Ég mjög stoltur af verkum Pírata, hvort sem það á þingi eða þá Halldór Auðan Svansson hefur gert mjög góða hluti í borgarstjórn þar sem að okkar sjónarmið eru koma fram sem snúast gegnsæi og heiðarlega stjórnsýslu. Ég sækist eftir öðru sæti á lista Pírata í borginni og óska því eftir þínum stuðning. Takk fyrir.